Buen día, amigos y amigas. Dios bendiga de una manera muy especial a cada uno que escucha en este día. Continuamos nuestro estudio en el libro de Apocalipsis y como miran, en este día nos vamos a centrar en el capítulo 9 y vamos a estar usando la versión de la Biblia RVR 1995. El toque de la quinta y sexta trompeta, los primeros dos ayes, es el título para el tema de este día. Así es que, sin más demora, vamos a entrar inmediatamente en lo que es nuestro estudio de este día, en el libro de Apocalipsis, el capítulo 9. Como hemos dicho antes, lo volvemos a repetir. El propósito de nuestro estudio en el libro de Apocalipsis es de que todos juntos podamos prepararnos, porque la venida de nuestro Señor Jesús está cerca y Dios desea que todos seamos salvos. Así es que, si has empezado a acompañarme, no te vayas, continúa escuchando y que este mensaje sea de bendición para tu vida. Dice Apocalipsis 9, del versículo 1 al 2. El quinto ángel tocó la trompeta, y vi una estrella que cayó del cielo a la tierra, y se le dio la llave del pozo del abismo. Abrió el pozo del abismo, y del pozo subió humo, como humo de un gran horno, y el sol y el aire se oscurecieron por el humo del pozo. Empieza el Apocalipsis 9, diciéndonos que el quinto ángel tocó su trompeta y el profeta vio una estrella que cayó a la tierra. Una estrella que cayó o una estrella que había caído. Esta estrella no se ve caer como la que se menciona en la tercera trompeta en Apocalipsis 8:10. Se presenta como que ya ha caído sobre la tierra. Es interesante notar que la figura de una estrella caída aparece también en la literatura apocalíptica judía para describir a Satanás como una estrella que cayó del cielo. Así es que no olvidemos, mientras continuamos estudiando el sonido de la quinta trompeta, ¿quién es esta estrella? No que mira el profeta que está cayendo, sino que ya es una estrella caída a la tierra. Es el mismo Satanás. Y se le dio la llave del pozo del abismo. El poder representado por la llave no era intrínsecamente suyo, le fue concedido por un poder superior, la llave. Cuando hablamos de lo que es Satanás, el diablo, muchas personas, cuando se ven afectados por las tentaciones y el pecado que los insta Satanás a cometer, empiezan a maldecir. O cuando se ponen a pensar en las desgracias del mundo, se ponen a maldecir a Satanás. No se dan cuenta de que, en primer lugar, para que Satanás pueda tener autoridad sobre una persona, la persona tiene que cooperar o tiene que acceder a las tentaciones de Satanás. Luego, Satanás no puede hacer nada porque él quiere. Aún cuando él va a actuar en lo que sea que tenga planeado hacer, al Todopoderoso debe pedir permiso.
Una cita bíblica que nos puede ayudar con esto es en el Evangelio de Mateo, cuando nuestro Señor Jesús, caminando en esta tierra, se encuentra con el hombre endemoniado, que tenía legiones de demonios en él. Cuando nuestro Señor Jesús estaba listo para expulsar a estos demonios, dice claramente la palabra de Dios que ellos le rogaron a nuestro Señor Jesús que al echarlos del cuerpo de ese hombre les diera permiso para que ellos pudieran poseerse de los cerdos. Nos deja en claro la palabra de Dios de que aún Satanás debe pedir permiso al Todopoderoso cuando él desea hacer algo. No puede hacerlo solamente porque él lo pensó o quiso hacerlo. Tiene que pedir permiso. Entonces, se le dio la llave, quiere dar a entender que se le dio autoridad para actuar. O sea, la autoridad no le pertenece, sino que se le fue dado. La posición de la llave significa poder para abrir y cerrar, como en Apocalipsis 3:7 o Mateo 16:19. Diversos comentadores han identificado las trompetas quinta y sexta con el asolamiento causado por los árabes mohametanos y los turcos. Destacan las guerras entre los persas y los romanos, dirigidas respectivamente por Cosroes II de 590 a 628 y Heraclio I en 610 a 641. Como causa del debilitamiento de los dos imperios, lo que preparó el camino para las conquistas de los musulmanes. Sugiere que la llave simboliza la caída de Cosroes, cuya derrota y asesinato en el año 628 después de Cristo marcó el fin del imperio persa como poder efectivo y abrió el camino para el avance de las fuerzas árabes. Así es que a lo que es el tema de la autoridad de la llave que se entrega, según estos historiadores, fue la derrota, la caída, el asesinato de este tal Cosroes en 628 después de Cristo, que marcó el fin del imperio persa, y eso dejaba el camino libre para las fuerzas árabes. El pozo, el abismo, en griego preatos o abusos, pozo del lugar sin fondo o pozo del abismo. La palabra abusos se usa repetidas veces en la LXX para traducir la palabra hebrea tehom, como en Génesis 1:2, donde abusos representa el océano primitivo. En Job 41:31 representa el mar en general. En Salmo 71:20 las profundidades de la tierra. El abusos es donde vive el Leviatán, según la LXX, que es una versión de Biblia, cuyo texto se refleja en la BJ, que también es otra versión de la Biblia. He aquí la descripción que aparece en Job. Hace del abismo una olla borbotante, cambia el mar en pévetro, deja atrás estela luminosa, melena blanca, diríase
el abismo, como vemos en Job 41, del 23 al 24, en la BJ, que significa Biblia Jerusalén. El pozo del abismo puede considerarse como un símbolo de las extensas regiones de los desiertos árabes, de donde salieron los seguidores de Mahoma para extender sus conquistas en grandes regiones. Sigue diciendo, abrió el pozo del abismo, y del pozo subió humo como humo de un gran horno, y el sol y el aire se oscurecieron por el humo del pozo. La oscuridad es también característica de la quinta plaga en Apocalipsis 16:10. El oscurecimiento del sol puede considerarse con respecto a los musulmanes como el oscurecimiento del sol del cristianismo. Tal fue el efecto de la propagación de la religión del Islam. O sea, no olvidemos que estamos estudiando el Apocalipsis, que es un libro mayormente simbólico. El simbolismo de este humo y el oscurecimiento entendemos que es el oscurecimiento del cristianismo en tiempos del Islam. O sea, parecía como que el cristianismo básicamente se había terminado. Se conocía más sobre el Islam que sobre el cristianismo. Y así se cumplía el oscurecimiento del que nos habla este versículo 2 de el Apocalipsis. Nos continúa diciendo, del versículo 3 al 6, del humo salieron langostas sobre la tierra, y se les dio poder como el poder que tienen los escorpiones de la tierra. Se les mandó que no dañasen la hierba de la tierra, ni cosa verde alguna, ni ningún árbol, sino solamente a los hombres que no tuvieran el sello de Dios en sus frentes. Pero no se les permitió que los mataran, sino que los atormentaran 5 meses, y su tormento era como el tormento del escorpión cuando hiere al hombre. En aquellos días los hombres buscarán la muerte, pero no la hallarán. Ansiarán morir, pero la muerte huirá de ellos. Dice el Apocalipsis, palabra de Dios, que del humo salieron langostas sobre la tierra. Y a esas langostas se le dio poder como el poder que tienen los escorpiones de la tierra. Esta plaga recuerda la plaga de langostas que azotó a Egipto en Éxodo 10, 13, 15. Beato monje español identificó en el siglo 8 después de Cristo el símbolo de las langostas con los árabes musulmanes, quienes en sus días habían invadido todo el norte del África, del cercano Oriente y España. Desde ese tiempo se conoce a muchos expositores que han hecho una identificación similar. Las langostas normalmente no atacan a los hombres humanos, pero se afirma que estas langostas tienen veneno de escorpiones, y estos son conocidos por ser hostiles a los seres humanos. Se les mandó que no dañaran la hierba de la tierra, ni cosa verde alguna, ni ningún árbol, sino solamente a los hombres que no tuvieran el sello de Dios en sus frentes. Las langostas destruyen la vegetación, no a las personas, pero a estas langostas se les ordena que no hagan daño a ninguna cosa verde,
Sus ataques deben dirigirse solo contra los impíos, como ya hemos escuchado. Las langostas en el sentido literal o físico son una plaga que afecta directamente a la vegetación, a la hierba verde. Pero en simbolismo, no es esta plaga al que se refiere el Apocalipsis, sino a personas, como vamos a ver más adelante, y ya hemos iniciado a describir las personas que se ven involucradas en este ay, que es el sonido de la quinta trompeta. O sea, este castigo no era para dañar la hierba de la tierra, no era para dañar la vegetación. Este castigo venía directamente sobre las personas que no obedecen a Dios, solamente sobre él. No olvidemos que en el capítulo 7 estuvimos estudiando lo que es el sello de Dios, el nombre de Dios, el nombre de Cristo Jesús, los mandamientos de Dios y la fe de Jesús. Entonces, a las personas a quienes se les cae encima este tormento, son las personas que no han aceptado a Dios para obedecerle y a su Hijo, nuestro Señor Jesús, para ser salvos. Los que identifican el símbolo de la langosta con los saracenos han sugerido que esta prohibición refleja la política de los conquistadores árabes, quienes no destruían indiscriminadamente la propiedad ni mataban a los cristianos y los judíos si se sometían al pago de un tributo. En cuanto a cierta clase de personas, se registra que Abu Bekr, el sucesor de Mahoma, dijo a sus soldados: hallaréis otra clase de personas que pertenecen a la sinagoga de Satanás, que tienen la coronilla afeitada. Estad seguros de herir sus coronías, y no les deis cuartel hasta que se hagan mohametanos y paguen tributo. Eso es lo que nos dice este historiador. Esta clase de personas aún no ha sido identificada en forma definitiva. Si esta restricción se aplica a los árabes musulmanes como parte de su conducta, puede considerarse como que representa su política de no exterminar a los vencidos. Este proceder fue adoptado para que los subyugados apoyaran a los guerreros que salían a conquistar, que no tuviesen el sello de Dios. O sea, el tormento fue y será. O sea, ya fue en el cumplimiento de esta quinta trompeta y este ay. Se ha sugerido que como la observancia del sábado será finalmente la señal externa de la obra interior del sellamiento realizado por el Espíritu Santo, los actos aquí por las langostas son los que no observan, los atacados aquí por las langostas son los que no observan el verdadero día de reposo, el sábado. Y con esto no queremos dar a entender exactamente que solo es el sábado que va a salvar a una persona. Pero como hemos dicho antes, el sonido de estas trompetas, estos castigos que se ven con mezcla de misericordia, son nomás un cumplimiento parcial a lo que es el cumplimiento a esencia
que vamos a ver en el capítulo 16, cuando estemos estudiando las 7 plagas. Ese tiempo ya no va a haber misericordia. Y ese tiempo, las personas que se decidieron por los mandamientos de Dios, incluyendo el sábado, son las únicas personas que van a ser librados de los tormentos de esas plagas en su cumplimiento a esencia. Cuando lleguemos a estudiar ese capítulo 16 de Apocalipsis, vamos a entender un poco más de qué significan esas plagas y para quién son. En ese tiempo no habrá arrepentimiento, porque la gracia se habrá terminado. Por eso se está predicando estos temas del Apocalipsis, para que conozcamos lo que ya se ha cumplido y lo que está por cumplirse todavía, lo que ha sucedido y lo que va a suceder todavía. Dice, pero no se les permitió que los mataran, sino que los atormentaran 5 meses, y su tormento era como el tormento del escorpión cuando hiere al hombre. O sea, este castigo no era un castigo que destruía a muerte, y en el futuro será lo mismo. No destruirá inmediatamente, sino que será un tormento. El castigo infligido por las langostas en la literatura, el castigo infligido por las langostas es la tortura, no la muerte. Torturados por 5 meses. La picadura de un escorpión puede ser sumamente dolorosa, pero pocas veces es fatal para el hombre. Para las personas que conocen qué es un escorpión, entenderán, y más si alguna vez han sufrido la picadura de este animal. Cuando este animalito pica a una persona, esta persona ni siquiera puede dormir tranquilo o tranquila. Es un tormento terrible. El veneno de ese animalito hace punzar el lugar en donde fue picado, y le duele a esta persona hasta el corazón. Es grande el tormento que infligen estos animalitos. Y así fue el tormento para esas personas desobedientes en el pasado, que tuvieron que pasar por esta situación, por este sonido de la quinta trompeta, por este ay que estamos estudiando. En aquellos días los hombres buscarán la muerte, pero no la hallarán. Ansiarán morir, pero la muerte huirá de ellos. Conozco a algunas personas que son tan rebeldes. Cuando yo hablo con ellos, les cuento la gracia y la misericordia de Dios hacia mi vida. Y les digo, es bueno cuando somos atormentados y nos damos cuenta de que hay oportunidad todavía para ser salvos. Y aceptamos esa oportunidad. Nos humillamos delante de Dios y Él nos da las fuerzas para avanzar. Pero ser atormentado sin Dios, ¿cómo le vas a hacer? Y algunas de esas personas me han contestado, me voy a matar. El día que venga el sufrimiento hacia mi vida, me mato y se acabó todo. Pero dice la palabra de Dios que en aquellos días, a pesar de que ese fuera el pensamiento de alguno, prefiero la muerte antes que ser atormentado de esta manera. No, no te puedes morir. Serás atormentado. Serás castigado. O sea, el tormento es un castigo, por cuanto has rechazado obedecer a los mandamientos de Dios
incluyendo el día sábado, que es el cuarto mandamiento. Buscarán la muerte, pero no la hallarán. Van a desear morir de ser atormentados. Ya cuando lleguemos en el capítulo 16, vamos a ver a esencia de lo que se está hablando. Pero dice claramente la palabra de Dios que desearán la muerte. Buscarán la muerte, pero la muerte huirá de ellos. Así es que esto es algo que se ha cumplido parcialmente, cumpliéndose estas profecías de los sonidos de las trompetas, de los ayes. Pero su cumplimiento a esencia, su cumplimiento sin mezcla de misericordia, será en lo que nos enseña el capítulo 16 del Apocalipsis, que entenderemos más sobre ello cuando lleguemos a ese capítulo. Nos sigue diciendo: nos sigue diciendo, del versículo 7 al 12, el aspecto de las langostas era semejante a caballos preparados para la guerra. En las cabezas tenían como coronas de oro, sus caras eran como caras humanas, tenían cabello como cabello de mujer, y sus dientes eran como de leones, tenían corazas como corazas de hierro, y el ruido de sus alas era como el estruendo de muchos carros, de caballos corriendo a la batalla. Tenían colas como de escorpiones, y también aguijones, y en sus colas tenían poder para dañar a los hombres durante 5 meses. Sobre ellos tienen como rey al ángel al ángel del abismo, cuyo nombre en hebreo es Abdón y en griego Apolión. El primer ay pasó, pero vienen aún 2 ayes después de esto. Nos sigue diciendo claramente la palabra de Dios en el versículo 7, describiendo el aspecto de este ay. Las langostas, el aspecto de las langostas era semejante a caballos preparados para la guerra. En las cabezas tenían como coronas de oro. Sus caras eran como caras humanas. Algunos ven en los caballos una referencia a la caballería peculiar de las fuerzas militares árabes. Coronas. Algunos ven aquí una referencia al turbante, que por mucho tiempo fue el tocado nacional de los árabes. Caras humanas seguramente indique que los instrumentos de este castigo son seres humanos, lo que ya hemos visto. Tenían cabello como cabello de mujer y sus dientes como de leones. Tenían corazas como corazas de hierro, y el ruido de sus alas era como el estruendo de muchos carros de caballos corriendo a la batalla. Las escamas de las langostas pueden haber sugerido esta descripción. El símbolo indica que los instrumentos de este castigo eran invencibles. Tenían colas como de escorpiones y también aguijones. Y en sus colas tenían poder para dañar a los hombres durante 5 meses, como escorpiones, es decir, como las colas de los escorpiones, que tienen aguijones ponzoñosos.
Sobre ellos tienen como rey al ángel del abismo, cuyo nombre en hebreo es Abdón y en griego Apolión. Tienen por rey sobre ellos. El sabio Agur declaró que las langostas no tienen rey y salen todas por cuadrilla en Proverbios 30:27. Sin embargo, las langostas de este pasaje están mucho más organizadas en su obra de destrucción, pues tienen un gobernante cuyas órdenes obedecen. Algunos que aplican la quinta y la sexta trompeta a los árabes y turcos musulmanes ven en este rey una referencia a Othman I, en 1299 al 1326, el fundador tradicional del Imperio Otomano. Su primer ataque contra el Imperio griego, que según Gibbon aconteció el 27 de julio de 1299, es tomado como la señal del comienzo del periodo de tormento de 5 meses. El ángel. Sobre ellos tienen como rey al ángel del abismo. Ángel o mensajero, el que está a cargo de las fuerzas que salen del pozo del abismo. Y tiene por nombre, cuyo nombre en hebreo es Abdón y en griego Apolión. Abdón en griego, Abadón. Transliteración del hebreo, Abadón, que significa destrucción o ruina. El uso de este nombre hebreo aquí es importante porque buena parte del simbolismo de Juan tiene origen hebreo. En la traducción judía, el Abadón es personificado. En griego, Juan añade un nombre griego, la traducción de Abadón para sus lectores de habla griega. Apolión, en griego Apulón, el que destruye o destructor. Entonces, tristemente, este ay pasó sobre alguna generación o sobre una generación en este mundo. Pero eso no se ha terminado, ya que el sello de Dios es para el tiempo del fin. Y los que son atormentados son los que no llevan el sello de Dios. Eso quiere dar a entender que, a pesar de que ya tuvo un cumplimiento físico, se sigue esperando el cumplimiento mayor en el tiempo del fin, un tiempo que ya hemos iniciado. Tuvo su cumplimiento parcial, pero se espera su cumplimiento a esencia. El primer aya pasó, pero vienen aún 2 ayes después de esto. O sea, cuando las personas se ponen a imaginar lo que ya ha pasado, quizá alguno suspire y diga, de perdido ya pasó. Pero eso no quiere dar a entender de que los sufrimientos se quedaron en el pasado, de que los castigos se quedaron en el pasado, porque eso no es así. El pasado fue cumplimiento parcial, pero se acerca el momento en que su cumplimiento será a esencia. Nos sigue diciendo en el mismo capítulo 9 del Apocalipsis, seguimos leyendo del 13 al 15. El sexto ángel tocó la trompeta
y oí una voz de entre los 4 cuernos del altar de oro que estaba delante de Dios, la cual decía al sexto ángel que tenía la trompeta: desata a los 4 ángeles que están atados junto al gran río Éufrates. Y fueron desatados los 4 ángeles que estaban preparados para la hora, día, mes y año, a fin de matar la tercera parte de los hombres. Vimos de que el primer ay, o el sonido de la quinta trompeta, se trataba de aflicción, de afligir o traer angustia sobre quienes se debería. Pero aquí, en el segundo ay, o en el sexto toque de trompeta, o al tocar la sexta trompeta, se oyó una voz de entre los 4 cuernos del altar de oro que estaba delante de Dios. Sin duda, es el mismo altar en donde el ángel había ofrecido las oraciones de los santos. Y decía al sexto ángel que tenía la trompeta: desata los 4 ángeles que están atados junto al gran río Éufrates. 4 ángeles. El profeta había visto antes 4 ángeles que tenían poder para retener los vientos a fin de que no soplasen en Apocalipsis 7:1. Tenían poder mundial, pero los 4 que se presentan aquí parecen estar limitados. La mayoría de los comentadores que aplican la quinta trompeta a los árabes mohametanos han visto en la sexta una representación de los turcos. Algunos de ellos relacionan a los 4 ángeles con los 4 sultanes del imperio turco otomano, los que identifican como Alepo, Iconio, Damasco y Bagdad. Otros ven en estos ángeles las fuerzas destructivas que se dirigieron contra el mundo occidental. Están atados. Literalmente han estado atados. Estos ángeles han sido impedidos de realizar su obra de castigo hasta que el sexto ángel haga sonar su trompeta. Meditemos un poco en esto. Dice que estos se le dice al sexto ángel que tenía la trompeta: desata a los 4 ángeles que están atados junto al gran río Éufrates. Como ya hemos dicho, desatar a estos ángeles quiere dar a entender simplemente ya pueden dejar de detener esas fuerzas malignas destructoras. Vamos a pensar en esto y vamos a usar la comparación de lo que está sucediendo en este tiempo. 2 ejemplos. Primero, Rusia atacando a Ucrania. Cuando nos ponemos a pensar en lo que sucedió y continúa sucediendo en esos lugares, no podemos pensar que de repente dijo Rusia: voy a atacar a Ucrania, se levantó y lo hizo. Eso no es así. Esos planes estaban en el corazón de ese líder o de esos líderes de Rusia de atacar a Ucrania desde hace mucho tiempo. Y esto nos explica más claramente
que era por el poder de Dios que eso no podía, que esos planes no podían eficarse, no podían realizarse. Solo Dios conocerá sus propios motivos o sus razones, por lo cual los detuvo hasta ese tiempo y después los dejó avanzar. O sea, las fuerzas del bien se apartaron y así quedó libre el camino para las fuerzas del mal desatarse contra quienes habían decidido. Así Rusia atacó a Ucrania. Lo otro, Gaza, el grupo terrorista de Hamás que atacó a Israel. No fue algo que de la noche a la mañana ellos se levantaron y dijeron vamos a atacar a Israel, ya que hasta túneles tenían preparado. Tenían todo bien preparado. Sus planes ya eran desde antes. Vamos a atacar y destruir. Pero una vez más, el poder de Dios estaba deteniendo estos planes malévolos para que no avanzaran. Pero cuando por sus propias razones Dios quitó su poder, dejó que avanzara estos poderes del mal, ahí están atacando y la guerra continúa todavía. Entonces, a pesar de que podemos aplicar lo que es el Éufrates, fueron desatados los 4 ángeles que estaban preparados para la hora, el día, el mes y el año, a fin de matar la tercera parte de los hombres. ¿Qué representa el Éufrates? Algunos comentadores que explican la secta trompeta, que aplican la secta trompeta a los turcos, dan una interpretación literal al Éufrates, en el sentido de que fue por la región del Éufrates por donde penetraron los turcos en el imperio bizantino. O sea, a pesar de que tiene su cumplimiento físico, a pesar de que realmente en el cumplimiento parcial tuvo mucho que ver el río Éufrates, en su cumplimiento a esencia, el río Éufrates no deja de ser simbólico. El río Éufrates, ya que en el Apocalipsis las muchas aguas representan muchedumbre, así como antes fue un gran ejército, así después, en un futuro muy cercano, se tratará de un gran ejército. En el pasado, los turcos tuvieron que pasar de alguna manera por el Éufrates para realizar su obra. Fueron desatados los 4 ángeles que estaban atados junto al gran río Éufrates. Y así que fueron desatados esos 4 ángeles que estaban preparados, a según la palabra de Dios, siendo un Dios ordenado, ya estaba planeado la hora, el día, el mes y el año, que esos ángeles se apartarían completamente
de detener a los poderes del mal y darles libertad de que avanzaran. Y el propósito era matar la tercera parte de los hombres. Así es que no dejemos de meditar en estas profecías cumplidas, porque ciertamente su cumplimiento ha sido parcial y falta su cumplimiento a esencia, y eso es lo que esperamos. Nos sigue diciendo en el versículo 16 y 17. Y el número de los ejércitos de los jinetes era 200 millones, y oí su número. Así vi en visión los caballos y sus jinetes, que tenían corazas de fuego, zafiro y azufre. Las cabezas de los caballos eran como cabezas de leones, y de sus cabezas salía fuego, humo y azufre. Continúa diciendo la palabra de Dios. Y el número de los ejércitos de los jinetes era de 200 millones. Yo oí su número, dice el profeta. Los 4 ángeles se describen como ejecutando sus castigos por medio de un gran ejército de caballería. En los tiempos antiguos, la caballería era el arma más rápido y ágil de un ejército. Por lo tanto, puede considerarse aquí como un símbolo de la rapidez y los vastos alcances de este castigo. Dice el profeta que él escuchó el número de este ejército. El número sin duda simboliza una hueste inmensa, innumerable. O sea, cuando el profeta dice, oí su número, y era 200 millones, no creo que nos esté mandando a hacerle un cálculo o a sacar un número de cuántos exactamente eran, sino que simplemente nos da a entender que su ejército era como la arena del mar, eran muchísimos, incontables, podemos decir. El verbo griego usado aquí significa oír y entender. La información oral confirmó su impresión de una hueste innumerable. O sea, el profeta escuchó el número y pudo entender que significaba una hueste innumerable. Así vi en visión los caballos y sus jinetes, que tenían corazas de fuego, zafiro y azufre. Las cabezas de los caballos eran como cabezas de leones, y de sus bocas salía fuego, humo y azufre. Corazas, es decir, de los jinetes, de fuego o ardientes. Tal vez parecía brillante, no solo la armadura de los jinetes, sino que las tropas pueden haberle parecido al profeta, que estaban vestidos como con fuego. Zafiro, en griego joaquintinos, un color violeta o azul oscuro. Algunos sugieren que esto puede representar el humo que acompañaba al fuego. Fuego, humo y azufre. Otros ven en el color una descripción del uniforme turco, en el cual predominaban los colores rojo o escarlata, azul y amarillo. Creen que el fuego representa el color rojo y el zafiro al amarillo. El azufre, griego tiodes, como azufre. El fuego y el azufre se mencionan juntos frecuentemente en el Apocalipsis.
como en el Apocalipsis 9:18, 14:10, 19:20, 20:10 y 21. Esta comparación de los jinetes con el rey de las fieras sugiere ferocidad y majestad, fuego, humo y azufre, los mismos adornos que parecían revestir a los jinetes, salen también por las bocas de los caballos. El humo, en lugar del zafiro de los jinetes, apoya a la creencia de que los dos son el mismo. Los expositores que identifican la sexta trompeta con los asolamientos causados por los turcos otomanos ven en el fuego humo y azufre, una referencia al uso de la pólvora y las armas de fuego que comenzaron en ese tiempo. Destacan que la descarga de un fusil hecha por un soldado de caballería pareciera a la distancia como si saliese fuego de la boca del caballo. Así es que todo tiene su significado de parte de Dios para que entiendamos y nos preparemos, porque el estudio del Apocalipsis, lo que estamos haciendo ahora, es simplemente para que tomemos en serio a Dios y nuestra salvación y prepararnos. Nos sigue diciendo del versículo 18 al 21. Por estas tres plagas fue muerta la tercera parte de los hombres, por el fuego, el humo y el azufre que salía de sus bocas. Pues el poder de los caballos estaba en sus bocas y en sus colas, porque sus colas semejantes a serpientes tenían cabezas y con ellas dañaban. Los demás hombres, los que no fueron muertos con estas plagas, ni aun así se arrepintieron de las obras de sus manos, ni dejaron de adorar a los demonios y a las imágenes de oro, plata, bronce, piedra y madera, las cuales no pueden ver, ni oír, ni andar. No se arrepintieron de sus homicidios, ni de sus hechicerías, ni de sus fornicaciones, ni de sus robos. Ya vamos concluyendo. Tristemente, así es la vida del ser humano, cuando ha cerrado su corazón directamente para no darle oportunidad a Dios. Porque en el tiempo de su cumplimiento parcial hubo oportunidad de arrepentimiento para estas personas, pero dice que ni así se arrepintieron. Por estas tres plagas fue muerta la tercera parte de los hombres, por el fuego, el humo y el azufre que salía de sus bocas. El hecho de que estos castigos se llamen plagas es tomado por algunos como un indicio de que hay un estrecho paralelo entre las trompetas y las 7 postreras plagas: el fuego, el humo y el azufre. Como hemos dicho en alguna ocasión, creemos de que sí hay paralelismo con el sonido de estas trompetas, aún con los sellos o con los mensajes a las iglesias, pero tendrá un cumplimiento a esencia en el tiempo del fin, que es el tiempo, que será el tiempo de las 7 últimas plagas. De estas 3 plagas fue muerta la tercera parte de los hombres, por el fuego, el humo y el azufre que salía de sus bocas. Pues el poder de los caballos estaba en sus bocas y en sus colas, porque sus colas, semejantes a serpientes, tenían cabezas y con ellas dañaban. Boca, Juan
y ha descrito estos caballos diciendo que matan a los hombres con el fuego, humo y azufre que salen de sus bocas. Las colas. Estos caballos causan destrozos con la cabeza y también con la cola. Compárese con las langostas de la quinta trompeta, cuyo aguijón estaba en su cola. En relación con los turcos, ciertos expositores ven en estas colas una referencia a la cola del caballo como estandarte de esos guerreros. Así es que una tercera parte de los hombres sobre quienes cayó ese castigo perecieron, murieron, como hemos dicho. En la quinta trompeta se trata de atormentar, pero aquí en la sexta no solo es tormento, sino que también muerte. Murió la tercera parte de los hombres sobre quienes cayó este castigo. Los demás hombres, los que no fueron muertos con estas plagas, ni aun así se arrepintieron de las obras de sus manos, ni dejaron de adorar a los demonios y a las imágenes de oro, plata, bronce, piedra y madera, las cuales no pueden ver ni oír ni andar. ¿Qué cosa peor, querido amigo, querida amiga, hermano, hermana que estás escuchando? Que aun cuando veas que las personas a tu alrededor están pereciendo y para ti sea como que no pasa nada. Eso es lo peor. Echa un vistazo a tu alrededor en lo que sucede en este tiempo. Anda al hospital y vas a ver cuánta gente, a puños todos los días, gente enferma. Y hay muchos que aún así, cuando ellos llegan con otro enfermo, porque ellos no lo están, aún cuando miran la situación de su familiar o su amigo o el conocido, a quienes están ayudando, y miran amontonados a puños en el hospital la gente enferma, no recapacitan, no dejan su maldad, no dejan las borracheras, la prostitución, la promiscuidad, no dejan la maldad, aun cuando se muere uno y otro, uno detrás de otro. Se accidenta un hombre porque andaba manejando estando bajo la influencia del alcohol. Se muere y todos lo lamentan, pero de la misma familia se levanta otro y hace lo mismo. ¿Qué le espera? Solo la muerte puede esperarle. La mayoría de los hombres no fueron destruidos por este terrible castigo, pero a pesar de lo que habían sufrido sus prójimos, no aprendieron la lección como deberían haberlo hecho, ni se arrepintieron. O sea, el corazón ya está demasiado endurecido. Y en las plagas del capítulo 16 ya no hay tiempo de gracia, y por eso nadie se arrepiente. Las obras de sus manos. Específicamente los ídolos que habían hecho, como en Deuteronomio 4:28, o en Salmo 135:15, o en Jeremías 1:16. Los hombres que dan ahora a las obras de su genio invento más importancia que a sus vidas, que la que dan a Dios y su reino. Perdón. Los hombres que dan ahora a las obras de su genio inventiva más importancia en sus vidas que a la que dan a Dios y su reino, están igualmente condenados. O sea, cuando leemos esto, no solo escuchemos y digamos, no, estos males no los cometo yo, sino que simplemente le das tanta importancia a las cosas materiales, a lo hecho,